Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ini gabi naik, nanoi. Ini kan dari seorang masuk. Ini kita hak tu pangsa dari mana? Memang seno tradisi. Itu kan itu mereka nak bisa ke jenis tu lagi lah. Jauh besok ke. Ada kita ni macam itu. Deh. Ini kau boleh. First day saya jawab apa ke tamu dunia bahagia se. Aru acilaga chairman. Miracle Healing Prayer Home, Associate Pastor Mr. Lupa, Aro Achilaga Speaker, Mr. Ato, Yenkun, Aro Director, Eternal Life Ministry, Katebra Dai, in Luin ISA, Edubra, on behalf of Miracle Healing Prayer Home, Nama Binang, District ISA, Aro, James Tiajanai ISA. Aro Amika Nikla Chama Krishi Koledo, na, isang naganak unjag o Koledo. Kompi ho, hindi staff kan, councilor kan, prayer kan ase, koloni manukan, gusti manukan ase, evali dobra, sobra, unmadu aramat bra habi ase, unmadu taon bra habi ase. Bisi John, isora pacakan, aku ni kan aha karni, bisi kusi ase. Kalau welcome beri ase, isora bisi thanks ase. Ami kan bi, ay boli pare boli dekwe matlab kita di sini. So, अपनी इच्छा मन में के पता ही थी हमने लगा मोरन बाबू ने मिले हमने लगा ब्लेसिंग बाबू ने मिले राइट टाइम पे रास्ता को मिले बिना बातना कोई तक नहीं सुना इस और प्राय अपनी के पता ही दे हमें खान दे आई बिना अपना माटी को जाना है बोली भी माता मानू एक जो नदी से पुना से इस और प्राय अपने लगा आत्मा के माटी से इस और प्राय अपने लगा मन चुरी से पौधा बोली से भावना दे आई बोली से ज्ञान बोली Rasa politik itu karena ayat parisi deh. Ini si pakai istilah, boleh itu jangan biasa. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, 2018 January bulan Rasulullah itu Miracle Healing Prayer Home masih. Aru prayer home kan tu meeting kuri na, rejuvenation lagi na, coba mana pare. Koila nutun साल न पूछा गिदे साल खत्म हुआ साल दिसंबर ini kate fasting kurina ki revolution babo ki isu program babo isu naga assignment babo itu hisab de next year de काम kuri next year de pray hoke cholai ini ka aise de ahan isna अलग अलग साल pra amika isu naga program to fail na kurina Eso naga assignment tu fail na kurina ise. Aru amikan gaw muso naga takat pra ara lagan mahoy. 18 saal de, 19 saal de, 21, 22, 23, 4 ta iman program na ise. Amikan iso na program rahi. Worship kurina ise do. Iso na program ra revival kurina ise. Iso naga program ra amikan alag chakade vichit kurina kaam kurina ise de. Alag program ni cholai na aise edu kan sab tu isopra success kuri kina blessing kapuni kina aise de to iso moram pra 2025 saat de do otai muina din fasting kuribi hoise edu karni ami kan staff kan cancel kan prayer kan pray pan kan bidikina January muina pra ekta muina bi fail na kuri kina ha edu for the month of June muina laga din fasting program lo aji last ase etia last service cholai ase Friday Saturday di pra prayer kan cancel kan pra alag pray kon cholai na niche etia laga time di sakte pra cholai na ise de aru so pra ki pray kon dise edu pray kon pra panna na ise aji tu din fasting program khatam hua laga finishing program ase Aru Thanksgiving laga din ase. Etu karni special program bi banai na ase. Etu pray ami kan speaker bi. Parna
tadi kena, ekdam beautiful na ay kena sede. Dahil kami apikan tanong blessing papuli ase kena. Itu jangan dia ase. Amikan tin fasting grupo lagi kuan laga. Isol dia Bible chapter verse 2. Saint Matthew chapter 5 verse 7 to 9. Itu tadi sede. Itu karena ini amikan program tu colai kena ase. Itu Bible ekta एक बार पढ़ेंगे ना अपना जितने मना से Saint Matthew chapter 5 verse 7 to 9 मोरम तकाkan खुशी होने लगे किले बोले ताइकान मोरम पाबो verse 8 मोन सपाkan खुशी होने लगे किले बोले ताइकान ईश्वर के दिखी पाबो verse 9 शांति निमित्ते काम पूरा kan खुशी होने लगे किले बोले ताइकान के Isor naga bacakan, koi gini mati bo, itu koi sede. Isor naga bacan de, itu koi gina naga se. Koi dini, itu isor naga kota tu, cari gina. Isor naga kota tu, namani gina. Aku citte jai gina. Etia tu moram na taga bisi hoi jaise. Santi na taga bisi hoi jaise. Itu priti de. Aru isor naga bacakan, mati bo, koi tu, komti hoi jaise. Pex like tu kita rasta se. Unma pex la hotu, mutu tawai kai gina, kurma suri gina. Kota ni kuri gina, biya kam kuri gina, kurma suri jai. Pex like hui jai. Aru ekta pex la ase, viswas komjor hui jai. Paana komjor hui jai. Isor kam na pura hui jai. Atma kam chari de. Atma ne tanda hui jai. Etu ekta pex la ase de. Enika hui jai ase dunia manukan. Prithivi manukan. Etu karni. Isor ka mati boli na taka, isor na pacakan, ami kan ekta kam boli dise, ekta kam pataise, isor pra. Hey, apni gandu, manu kani ko pias lagi kena, prem mata pribide, prithivi manu kani prem mata pribi, prithivi manu kani panna pribi, koi kena ami kan ke ekta kam pataise de. Etu karni, according to Revelation, according to Bible, the word of God, isor na kota prai, blame kuri kena ami kan. Watai mana tin fasting kuri na yaside itu karena isora na pacakan iman jun participate kuri na kam kuri na panna kuri na yase fasting kuri na yase dan blessing isora berapa kuri bude kuri na itu jangan yaside eta kita pray kuri na panna kuri na yase tin fasting program kuri taka bang pra success kuri yase isora ke kuri na thanks dibo aru aha kuri na Colai muna naga tin fasting program di, bahan na lopon ni bide, bahan situation lagi dibi, bahan tin ani dibi, aru isor naga ichapra, bahan na lopon ani asya na dibi, koi kena, koi na Thanksgiving panna dulu bade, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord.